inene ithoba lilembethe umama umsubezi ngumelezi ngawe mama ngiyawuthetha kuphela mathulonyeni ngawe mama ngiyawubhalaja ukudla usibalamu kuba kaloku wena whatever amaphiko ofika inzimbo izaqwithi iziphako endabeni senyuka noka abembe sihlaba sibasithoke sisibambule mathamba kwethu andiqulile kuni inene ithoba lilembethe umama umsubezi mama yalapho uzuhlala usikhumbula ukhathala lomhlala ucingo abacaba kwingaku ukuthi kunantoje zilethu zendoladola dimama sayide dilekela nesaba sekutoleleni ikhola umjatha enkulu kuhlule dimanqabaqaba dizikhotha amaqheba ukufa ndiyakulangazelela umhlaba undenzile dimanqabaqaba dizikhotha amaqheba ukufa ndiyakulangazelela iselendlela nokweyakapa naleyino ngizolole nina bethuluka inxeba esenyameni beyazi baba inxeba esenhlizweni alinethomoya nekuze inxeba esenhlizweni inxeba esenhlizweni alinethomoya wena kufa bakufanele zinto zonke bese ngiyomangezela nakufa ndiyakwazi ukutoba amanxeba nakufa ndiyakwazi iselendlela amanxeba ethungiwe ukufa ndiyakulangazelela wena kufa bathe ugqona kodwa nakufa ndiyakwazi umthunzi ndingubani aningazi ndiyawufela phezu kombongo imfuza kuxhumela ngisiphakazela ebendidolela nokwenyebezelesholokwethu isezibuhlungu asakuze ndinabele kuhluba inxaso ipinyani ndatshothenza ndisandithoke balinxakujenga ukufa ndibani aningazi utshile uvuwe andingomntu wayiphalaza idolophini nzima ndingubani aningazi andingomntu thongo lam ndihlangule izihlobo ziyishelehlo ngohleba umhlaba nalento ndibelekule inako ukugqitha usibala lomini ingqondo uthatha iyeka ukubheka komndakukho thongo lam ndihlangule apha emathredini umgqabolo ndingalikhetha ndizombelela ndiyimpukuta ndinenyoka thongo lam ndihlangule bathe inkungulela kudabakudaba kodwa leyitheni ngabo kuleqile ndiyasola siqalekiso xa nanzama ukuzizatha ziyahlamba bathi akho mntu aliphandela enye iAfrika ingamsekho andibandulula amathuluthulu amaqhakika inqola lamathokokhile ndingeneza umntwana wemvukozelabathile usibala nomini ingqondo uthatheka ukubheka komndakukho nakumathuluqabolungeqisa ndizombelela tholam ndihlangule ndiligqamuka ndibule ngoqobo linyanga lezobe tumphilisi tholam ndihlangule ndiyalibona igazi lakho wakuphela kwingozi zenqola ndisola amasobo akho kumamolelizwe isende ababhadula ngolusiba ngebanje abaphuthuma ntonje sibale siyamsiyazisithi yakokhanyela ngenela ukuthule kuphelile amengqondo enakho izinza ndibona ilizwe livuza umhlengelo nempepelo lize livuza inyembezi kuqhatha izinqala apha intlungu yomntana omgqula ingoma ethula rhoqo apha kuzele khona abantwana bemveli selele ndijonge namathuba zothula imbonimboni abadlali beqonga bakhelekile enhliziyweni ndingokabani lungaphakathi ntlungu epepeni ndikona